Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Умоесь, ӟеч адямиос! Чырткемесь ваньдылы, кин выль ар азьын кожиз Светӥ дорын куноын телеадӟытонамы. Ми тӥледыз куноятом тунсыко вераськонъёсын но мылкыд сётӥсь кырӟанъёсын. Озьы ик тодомы геройёсмылэн улэм-вылэмзы сярысь, соослэн вормонъёссылы шумпотомы но азьпала малпанъёссэс кӧня ке гинэ тодомы. Вискас кырӟаса но лэзьыломы, пичи пиналъёс сямен шумпотомы матэктӥсь Выль ар праздниклы. Покчиос кадь нокин но сыӵе чидатэк Выль арез уг витьы дыр. Конечно, бадӟымъёс но Выль арын улоназы выль ӟеч воштӥськонъёссы луозы шуыса оско. Озьы ке но, пичи эшъёсмы понна Тол Бабай со тужгес но дуно, кема возьмам куно. Ижкарысь Аня но Артём вань нылпиос сямен чидатэк витё выжыкыл уез. Туж чебер суредамды, Тол Бабай. Татын тынад быдэс история тынад пӧрмем, а? История. Татын та праздник. Праздник татын. И Выль аред таӵе чебер луоз тынад, а? Таӵе чебер луоз. А Анялэн тани кыӵе чебер али со суредаса быдтэ ини ёлочный шудонъёсты, кыӵе чебер пӧрмем. Аня, тон тае сыре кытчы ошод? Уг тодӥськы, холодильнике дыр. Кӧня меда гожтэтъёс понэмын йӧканаосы, чебермам кыз улэ, яке мукет интыосы, кудзэ Тол Бабай гинэ тодэ. Соос ваньзы лыдӟемын луозы, пиналъёслэн вань суредъёссылы шумпотоз песятай но одно кузьым ваёз. Мон гожтӥ Анялы но, Артёмлы но, но мамалы. Мон гожтӥ: мынам потэ энциклопедия, Артёмлы бадӟым машина но мамалы духи. Мон умой мамасько, а собере мон солы лифу но суредало. Одна суреда-а, мар-а? Одна? А мар суредалод солы? Татол. И машина. Ми пумиталом Выль арез дорын, наверно, куреч асталы поталом, гирляндаосты ӝуатом, дорын пеймыт луоз, и сиён но пӧзьтылом, салатъёс но карылом, конфетъёс но басьялом. Собере Новый год ку вуоз, тань тӥни татын, тӥни таӵе подарок милемлы куноос вайылӥзы, ми сое Новый годэ потталом и сиём. Вайизы ни Выль ар азьын ик, а? И тӥ сое чидаськоды али учкы-а? Ми тӥни тазэ гинэ усьтылӥм, кык-куинь конфет сиим но собере под ёлку поним. И табере чидатэк возьмаськоды ини, ку Выль ар вуоз. Ну, мон чидасько, мынам конфетзы, кыкзэ ик коробказэ потэ сием ини, адӟеме, кыӵе конфетъёс потэ. Соос, наверно, туж ческытэсь. И вот мон туж зол чидасько, мынам соосты туж зол сиеме потэ ни. Вот и ми под ёлку поним, чтобы ми медам адӟылэ и чтобы ӧм сие чидамы. Ну, тӥ адӟиськоды но, всё равно чидаськоды, а? А Артём даже, Артёмлэн кызьы, даже Артём тӥни та подарокъёс шоры но уг учкы. Мон гинэ со шоры диван вылын пукисько но учкисько со шоры. Ага. А кыӵе ке кылбур, кырӟан дасяд-а ни? Кылбур ми Дом дружбы народовын вера, милемлы Тол Бабай кузьым конфет сётӥз. Гурезь йылэ пиналъёс куасэн тубизы, нош отысь нискылтыдэ ваньзы шордӥзы. Огзэс огзы косъясько нискылтӥ Миша. Гурезь йылысь васькыны кышкыт потэ шат. Я тон, Мике, нискылты, тынад куасэд кузь. Кузь куасэн уд куалекты, эн кышка, уд усь. Витьымтэ шорысь соку ӵап вуи сонди. Мар жаль-мады, мон сьӧры айда нискылтӥ. Собере ик васькизы ваньзы кышкасьёс. Ой, умой ик сӥзё шань шудыны, эшъёс. Городын но, гуртын но пиналъёслэн выжыкыллы осконзы одӥг кадь. Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртысь Андрей но Сёма озьы ик бадӟым осконэн дасясько Тол Бабаез пумитаны. Но кызьы соос дасясько, нэ но кызьы уг верало, партизанъёс кадь шып уло. Соин ик соослэсь малпанъёссэс тодон понна нырысь аслым Тол Бабайлы гожтэт гожтоно луи. Мынам тодэме потэ, Андрей, тынэсьтыд. Бадӟымъёслы Тол Бабай сётэ-а кузьым, уг-а? А? Мар? Кузьым бадӟымъёслы Тол Бабай вае-а, уг-а? Вае. А мон али Тол Бабайлы гожтэт гожтӥ ке, со мыным тоже кузьым вай сётоз-а? Мар, бадӟым цифраос? Ӧвӧл, мон тани Тол Бабай, ӟечбур гожтыло солы. Вай мыным машина. Не шудон машина, а бадӟым машина. Сётоз-а мыным? А? Точка. Али мон тоже гожто: Тол Бабай, ӟечбур. Бабай. Хоп. Ӟечбур. Мон нимме вералом-а? Паймоз ук со, сыӵе бадӟым адями Тол Бабайлы ещё гожтэт гожтэ шуыса. Имя кулэ. Кулэ, да? Мон Света. А кулэ-а гожтыны, кызьы мон асме ар куспын возьы? Кыӵе мон возьы асме? Мон-а? Гожтоно-а сое? Одно-а? Та аре мон асме умой возьы, гожто-а? Озьы-а кулэ? Я. Мон асме умой возьы. Возьы. Ну, мон. А если умойтэк, то со уз сёты. Подарок уз сёт, конечно. Асме таӵе умой возем понна. Возем понна. Вай мыным, пожалуйста. Пожалуйста. Джип куром-а яке кыӵе машина куром? Кыӵе машинаез тон яратӥськод? Бадӟым колёсаосын, а? Мыным со тупалоз-а? Уз, мыным кыӵе бон машина тупалоз? Лемлет? Лемлет машина. И тани таӵе, сейчас. Таӵе, мыным юрттод-а суреданы? А? Машина суреданы юрттод-а? Тани таӵе. Давай лемлет машина суреда мыным таӵе. Андрейлэсь сюлэмзэ ас палам берыктыны быгатӥ. Машина куремме дунъяз, суреданы но юрттӥз. Тани таӵе машинаен ӝоген ворттылом мон шаертӥмы. Тол Бабай гожтэтме лыдӟиз ке. Нош Андрейлэсь одно лыдӟоз, со но машина куриз, ачиз сярысь но пӧятэк ваньзэ вераз. Мон бызьылӥ пуныен. Озьы, тон тоже пуныен бызьылӥськод-а, мар-а? Озьы-а? Рекс за мной бегает. А, мон... Я бегаю. Вот тани таӵе чебер машина Андрей суредаз Тол Бабайлы. Гожтэт ми соин ӵош гожтӥм, мон юрттӥ солы кӧня ке гожтыны, о, гожтэт. И табере та гожтэтэз, Андрей, кытчы карод тон? Ёлка улэ. Ёлка улэ понод-а, а? А Тол Бабай сое сыре шедьтоз но и ку лыктоз тон доры? Ночью. Уйин, Выль аре. Ярам, малпанэд мед быдэсмоз, я ни, Андрей? А Сёма кампет куроз дыр Тол Бабайлэсь, а? Сёма туннэ милям ӧз вераськы, со маке но суредаз, туж чебер маке но солэн пӧрмем. Сое Тол Бабайлы келялоз, Тол Бабай ачиз тодоз, мар солы кузьманы. Вот, нылъёс, та пичиосын валче аслым но гожтэт гожтоно луиз Тол Бабайлы. Мар курыны ӧй тоды, а машина кури. Аслам уксё но ӧвӧл, гараже но ӧвӧл машиналы. Правоед вань-а? Право ӧвӧл. Вот азьло право басьты, собере машина кур. Юргисмы асьмелэн нырысь машина басьты, собере право. Но мукет ласянь тани, мон будэтысал на, машина кулэ шуыса гинэ гожтоно ӧвӧл. Верано, кыӵе рос-прос суредано, оло, буёлзэ но, марзэ но, ну, конкретизировать кароно. Син азяд нырысь пукты машинадэ. Мыным пияш суредаз кыӵе машина, но со чеберега. Вот, а тон чеберзэ суреда, соку лыктоз тыныд кузьым Тол Бабайлэсь. Мон лотерея басьто. И кыӵе утӥз лотерея машина, сыӵеез ик яралоз мыным. А ужаса номыре но басьтэмед уг поты-а, мед инмысьёс кадь потэ-а тыныд? Ну, куддыръя озьы потэ. Ужаса ӧй тод кӧня ар ужано луо, сиськытэк но, кытын ӧй тод кӧня ар ужано луо машина басьтыны. Кыӵе тыныд кулэ, Лексус, кылсярысь, ведь. Кыӵезэ ведь басьтод, 50 сюрсэн но луэ машина басьтыны, Света. Бон, мон али малпасько, а малы мыным машина вообще кулэ? Мон нуллыны уг быгаты, право всё равно уг дышетскы. Кулэ ӧвӧл мыным машина. Тыныд вӧзад нуллӥсь кулэ. Вот соин ик тыныд машина уз вайы Тол Бабай, малы ке шуоно, тон ачид но уд тодӥськы, кулэ-а, ӧвӧл-а тыныд, вот, кулэ пе шуса гожтӥ но, а пумозяз ачид уд оскиськы, тыныд со кулэ шуса. Уд тодӥськы. Нырысь валано, со тыныд кулэ шуса, собере синасяд пуктоно, кыӵе со луыны кулэ, собере, ну, вамыш ке но лэсьтоно. Ну, и собере ужано. Малы мон шузи, ми со пияшен со гожтэт эскелям ук ини Тол Бабайлы. Мон шузи, квартира куроно вылӥськем. Вот квартира син азям пуктыны быгатӥсько. Улон интыед ӧвӧл-а, мар-а? Эшшо. Эшшо. Канарын. Собере вӧзаз эшшо. А мон корка курысал. Ну, вот зэм но, шуо, вот ужаса поттоно кузьымез, ведь. Ну, кузьым ӧвӧл, мар тыныд кулэ. Вормон доры лыктоно ужаса. Вот ужамлэн емышез оскымонгес ик дыр кадь потэ мыным, лотереялэсь но, ведь, Тол Бабайлэсь но куремлэсь. Ужаськод, ужаськод, тыршиськод, тыршиськод ке, одно ик тон доры лыктэ вормон, одно ик со вормонэз кузьым шуса но учкыны луэ. Тани асьмеды но ушъяме потэ. Со пӧртэм проектъёсын тыршеммы, мон малпасько, лыдъясько, емышсэ сётэ ик шуса. Тани туэ куатетӥ ползэ радъям «Элькунэтӥ» вожвылъяськонэз, «Будӥськом». Сизьыметӥ ползэ ини пыриськимы «Арлэн кырӟанэз» вожвылъяськонэз радъянэ. Озьы ик мон шуысал, будӥськом, луонлык сётӥськом выль кырӟасьёслы но югектыны но, воректыны но, калыкен кылэмын но луыны. Ну, емышъёсызлы шумпотӥськом собере, о ведь? Выль нимъёслы. Озьы, Светлана Белыхмы эшшо но зол шумпотэ. Со малпаз но, шуыны луэ, радъяз но, калыкез но кыскиз эшшо одӥг проект дуре, кырӟанэз академ амалэн быдэстонъя вожвылъяськонэ. «Жильыртӥсь кырӟан ошмес» нимам сое, вунонтэм гуръёс мон ватсасал на. Малы ке шуоно, валтӥсь интыын отын вал вунонтэм гуръёс, кудъёсыз вылын асьмеос будӥмы, кудъёсызлы синмаськизы асьме анайёсмы, песянайёсмы. Вот соосты выльысен калыке поттэм потӥз зэм но. Ачим шумпотӥсько, удалтӥз шуыса. Кулиса сьӧрын конкурсэ пыриськисьёс тулкымъясько. Академ амалэн удмурт кырӟанэз быдэстонъя вожвылъяськон угось нырысьсэ ортче. Конкурсэ пыриськисьёслэн арлыдзы пӧртэм. 15 нимысьтыз но коллективъёс пӧлын тодмо кырӟасьёс, крезьгуръя школаосын дышетскисьёс, мукет удысъёсысь быгатӥсьёс. Репертуарзы но конкурсантъёслэн паськыт вал. Сцена вылысен чузъяськизы калык кырӟанъёс, классикъёсмылэн произведениоссы, туала авторъёслэн ужъёссы. «Жильыртӥсь кырӟан ошмес» конкурс сӥземын Григорий Титовлэн вордскем дырысеныз 110 ар тырмонлы. Со вунэтэм кырӟанъёсты берыктыны, кылзӥсьёс доры выль чузъяськись куараен вуттыны чакламын. Дунъязы быгатонлыксэс крезьгуро удысысь тодмо адямиос: опера кырӟасьёс, крезьгурчиос, академ искусство удысысь ӧнерчиос. Конкурс возьматӥз: академ амалэн кырӟаны быгатӥсьёсмы ӧжыт ӧвӧл. Мӧзмемын та кырӟанъёслэсь учкисьёс но. Та конкурсэз учкыса, туж умой мылкыды кылиз. Наконец-то Григорий Титовлы но посвятить карем вечер лэсьтэмын вал шуыса. Нош макем умоез исполнять каризы егит пичиос но, егит пиналъёс, туж шулдыр, туж умой. Пинал дыръя радио ӵукна ик ӝуатӥське вал 6 часын, и вот со кырӟанъёс бугырто пушме, вот куарасы кабын, это, сюлэмез берыкто, пинал дырме тодам вайко. Мон понна, мон малпасько, али туж со кылзӥськисьёс вань. Мон сое кылзӥськысал. Мед чузъяськысал со радио. Капчи ӧй вал дунъясьёслы 15 нимысьтыз кырӟасьёс но коллективъёс пӧлысь тужгес устозэ бырйыны. Эктонъя но кырӟанъя «Италмас» ансамбльлэн кивалтӥсезлэн верамезъя, вожвылъяськон вылӥ куронъёсъя ортчиз. Кырӟанъёсты быдэстӥсьёс зэмос экзамен пыр потӥзы. Туж пӧртэм, конечно, туннэ артистъёс, пичи пиналъёс но, сэре эстрадаысь но потэм кырӟасьёс, туж шуг оценивать карыны, конечно, но вераськом али, учком. Мынам, мон лично туж шумпотӥсько сыӵе конкурс лэсьтэмын шуыса. Ужрадэз ортчытыны юрттӥзы элькунысь культурая но туризмъя министерство, Удмурт кун филармония но Кун Думаысь депутат Алексей Загребин. Вормисьёслы кузьым но соос висъязы. Учкисьёслэн куараоссыя нимысьтыз кузьым басьтӥз Глазов пединститутысь квартет. Куинетӥ интые потӥзы Ижкарысь крезьгуръя 7 номеро школаысь дышетӥсь Екатерина Решетникова но искусствоосъя элькун школаын дышетскись Валерий Степанов. Кыкетӥ интыен «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь дуэт. Жюрилэн огъя мылкыдызъя нырысетӥ интыез басьтӥз можгалась кырӟась Мария Гроздова. Солы ик валтӥсь кузьым сюриз. Вожвылъяськон вуоно арын но ортчоз. Азьланез одно ик луыны кулэ та конкурслэн. И адямиос но пыриськыны кулэ, выль артистъёс, егитъёсыз но, бадӟымгес но. Азьланез луыны кулэ. «Жильыртӥсь кырӟан ошмес. Вунонтэм гуръёс» конкурслэн одӥгез вормисез туннэ студимылэн куноез Валерий Степанов. Куинетӥ интые потӥз, кырӟаны быгатэменыз туж чабизы тыныд, Валерий, шумпотӥд-а? О, мон туж шумпотӥ, малы ке шуоно, сомында адями люкаськиз монэ учкыны, и, но мон пичи гинэ кугдай, но быгатӥ. Ну, тон искусствоосъя школаын дышетскиськод, сцена вылэ нырысьсэ ӧд поты, всё равно кышкад-а? Ну, пичи гинэ, о. Тон кышкад кинлэсь, ас арлыдо эшъёсыдлэсь яке бадӟымъёсызлэсь? Бадӟымъёсызлэсь. Соос вормозыгес кадь потӥз-а? Ну, о. Мынам атае кожаз, что мон да, ну, куинетӥ интыен уг басьты. А тон тодӥськод вал-а, вормисьёс пӧлын луод шуыса? Уг. Малпад, ӧд но малпа? Эй. А кин пыриськыны та конкурсэ дэмлаз, ӵектӥз, яке ачид мылкыд карид-а? Кытысь тодӥд со сярысь? Мыным вераз дышетӥсе Татьяна Николаевна. Собере мон соглаш вал, ми участвовать карим. Кырӟан ачид быръид-а, дышетӥсед ӵектӥз-а? Мынам атае предложить кариз. Ӵектӥз-а. Атаед сыӵе тынад творческой сюресэныд тунсыкъяське-а? О. Кырӟамедлы шумпотэ дыр? Потэ. Тон, ага. Со, ну, со специально выбрать кариз, потому что, малы ке шуоно, Николай Васильевлэн со кылъёсыз, и со мынам луэ как песятайлэн братэз. Ага. Озьы, озьы. А композиторез но Кубашев, Алнаш ёросысь, о? О. Ас улосчиед. Тон понна висьыны трос-а вуылӥзы сьӧрад чыжы-выжыосыд, яке анаед-атаед? Ваньмыз, ну, трос. Тодмоозы? О. А эшъёсыд но тынад сыӵе ик кырӟасесь ук, о, ведь тани школа-интернатын ӵош улӥськоды, дышетскиськоды но, кин но мылкыд ӧз кар ни-а ассэ возьматыны? Каризы, но соос ӧз быгаты кырӟаны. Ну, быгатӥзы. Но ӧз ортче. Ага. Интернет. Оло, кышказы золгес, о ведь, кык кузя эшъёсыд эшшо кырӟазы ук, о ведь? А мар соослы ӧз тырмы, кызьы малпаськод? Уверен, ну, аслыз, асьсэлы осконзы? Соослы ӧз тырмы осконзы. Ага. Асьсэлы. Асьсэлы. А вот мар кулэ вот артистлы ассэ сыӵе яркыт возьматон понна сцена вылын? Нырысь ик куара гинэ кулэ-а? Куара гинэ, мон малпасько, куара гинэ кулэ ӧвӧл, отчы, ну, отчы кулэ на, ну, мылкыд, ну, ещё мукет. Ну, тӥни аслыд оскон шуид ни тон. Ну, эшъёсыд ӧз ӝожо мед дыр ук? Ӧз. А кытысь тынад сыӵе, ну, тазьы учкиськом ке, дышетскись пиналъёс всё-таки кышкало ук-а сцена вылэ потыны, и адӟиське соослэн тулкымъяськемзы. А тынад воксё но ӧз адӟиськы, тон чорыг кадь вуын как будто бы уяськод. Туж дӥсьтыса. Шумпотыса. Тон ӵем-а, мар-а потаськод сцена вылэ? Ну, ӵем. Ну, улон кузя но Валера сыӵе, сыӵе асьме доры вуылӥз вал ни ук, кӧня ке ар талэсь азьло анаеныз, атаеныз, о ведь. Соку паймытӥд вал, балалайкаен но шудӥд вал. Шуди, шуди. Али но шудӥськод-а? Али но шудӥсько ай. А эшшо кыӵе крезьгур инструментъёсын шудӥськод? Фортепианоен. Балалайка но фортепиано. Эшшо кырӟаськод на табере? Кырӟасько но. Эшшо капеллаен но кырӟасько ини гур. Валера, а мукет вормонъёсыд туэ ар понна кыӵе удысын тынад? Балалайкаен, фортепианоен, маин эшшо вормид на? Куараен опять. Куараен вормид, кыӵе конкурс вал со? Всероссийский конкурс «Родина» Чайковского. Татын ик Удмуртиын. Всероссийский, а тӥ шуиськоды. А кырӟанъёс тани сярысь верано ке, ведь таизэ кырӟанэз атаед дэмлаз тыныд бырйыны. А ачид кудзэ бырйысалыд, вань-а тынад яратоно удмурт кырӟанэд аслад? Ну, мынам трос яратоно удмурт кырӟанъёсы. Кылсярысь, кыӵе? Ну, например. Кыӵеосыныз сцена вылэ поталляд ни, шуом? Мон поталляй ини «Зарни меда». «Зарни меда», зэм весь. Ну, малпасько, тани радио, ой, телевизор учкисьёсмылы туж тунсыко луоз. Соослы али одӥг куплетсэ кырӟаса лэзид ке та кырӟанэз. Айда. Яке мукетсэ, кудзэ потэ. Яке мукетсэ. Кудзэ? «Зарни меда»? Коть кудзэ, кудӥз кельше. Айда. Зарни меда, азвесь меда, чебер жингрес куараед. Зарни меда, азвесь меда, чебер жингрес куараед. Ой, однако паймоды ке, марым лэся яратӥ. Ой, однако паймоды ке, марым лэся яратӥ. Зарни но, азвесь но куараед, Валера. Жингрес. Дышетӥсед кин? Кырӟаны, куарадэ поттыны кин дышетэ? Шамшурина Татьяна Николаевна. Искусствоосъя элькун школаысь дышетӥсь ведь. И собере тон балалайкаен шудӥсь ик луод-а, яке кырӟась вокальной пород? Ну, мон али уг тодӥськы ай. Мынам потэ отын ик, отын ик. Татын но ведь. Ну, тани школадэ йылпумъялод ӝоген, сэре колледже мынӥськод. Колледже мынод. Сэре консерваторие мынод-а? Мынӥське, мынэ ни со, мынэ ни со. Собере азьланяз консерватория но кылдоз ведь. Ну. Аслад кырӟанъёс гожъямед потэ-а? Гожъяло. Гожъялод? Наверное. Ар ӵоже тазьы трос конкурсъёсы пыриськоно луэ-а? Ну. Туэ кӧняяз пыриськид та ар ӵоже? Так. Туэ, ну, та арын, 17-ем арын, мон пыриськи «Ингур» капеллаен трос, «Поющий мир» международный. Собере пыриськи, маин ещё пыриськи, куараен опять. Собере пыриськи. Татын Удмуртиын. Ну, ещё трос концертъёс, как рок-концерт. Тоже «Ингур» капелла, всё такое. Ас поннад кырӟаськод ӵем? Ас поннад но ӵем кырӟаськод? Кырӟаськом ас поннам но. Солист луыса ведь? 18-тӥ арын, вуоно арын, мар сӥзиськод аслыд? Вообще, мае возьмаськод выль арлэсь? Мед вань мынам чыжы-выжыос, ну, вань родственникъёс мед люкаськизы и мед монэ ӟечкылазы. А вот чыжы-выжыосыд сяна, Тол Бабайлы тон оскиськод-а, уд-а? Оскисько. Мар возьмаськод солэсь? Мон возьмасько со, ну, мон солэсь мыноно курисько. Малы? Ачид выиграть карод, ведь ачид утод. Вот именно. Мынам лучший подарок, мед со, ну, Новый годэ, там, день рождения, мед чыжы-выжыос собраться кариськозы вместе. Ваньзы. Вот. И тон соослы кырӟалод. И тонэ мед яратозы. Ой, ведь, Валера? Монэ так ярато ини ваньзы. Кызьы бон тонэ яратэк. А мынам эшшо кырӟатэме потэ на тонэ. Кырӟа на мае ке. Кудӥз али тодад лыктӥз, кудӥз кельше тыныд аслыд, ас поннад, огнад кудзэ кырӟаськод. Трос-а кырӟанъёсыд, бырйыны уд быгатӥськы? Кырӟад. Ну, а русскиен? Ну, ӟуч кылын яра? Хоть ӟуч кылын но. Кырӟа. Хоть кызьы кырӟа. Удмуртсэ кылӥм ни. А ну-ка, песню нам пропой, весёлый ветер, весёлый ветер, весёлый ветер. Моря и горы ты обшарил все на свете, и все на свете песенки слыхал. Спой нам, ветер, про дикие горы, про звериный запутанный след, про шорохи ночные, про мускулы стальные, про радость боевых побед. чебер пинал дурез тоже вайытӥд. Тани ми Тол Бабайёс ӧвӧл, озьы ке но ми туннэ лымыныл кариськыны быгатом. И кызьы тон тӧл сярысь кырӟад, со тыныд сыӵе шудбур но тазалык сьӧраз мед ваёз, я, и котьку тонэн тӧл мед шумпоттоз но. Я, луоз. Нош татын тани кылбуръёсъя кырӟанъёсыд но оло кылдозы. И тани ми лэсьтӥм тыныд таӵе пичиктык Выль ар кузьым. Тау. Тау аслыд, Валера. Чыжы-выжыосыд котьку тон котыре мед люкаськозы, киызэс зол мед чабозы тынад быгатонлыкъёсыдлы, нош со быгатонлыкъёсыд тонэ эшшо но выль вормонъёс доры мед вуттозы, я? Я, луоз. Тау. Тау. Ну вот тани тон микрофон утӥд, со микрофонэныд трос пӧртэм сценаосы кырӟаны поталля. Ну, эшшо но жингрес куарадэ мед кароз, я? Я, луоз. Ӟечкыласьком. Эшшо одӥгез пинал вормисьмы Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча школаын дышетскись Полина Михайлова. Ӟечбур, Полина. Ӟечбуресь. Умоесь. Ёросын ортчем технологи тодметъя олимпиадаын Полина тужгес устоез луиз но луонлык басьтӥз элькун олимпиадае пыриськыны технологияя, о ведь? Вот мон тодэмъя, чапак та конкурсэ поттэм дэремед али тынад вылад. О, озьы. Озьы-а? Озьы. Та дэреме мынам кык пало, одӥг палэз мынам потэ вал кареме этнический стиль, удмурт стиль, мукет палыз со ӟуч дэрем луэ. Ӟуч-а, француз-а ни, валантэм ик дэрем. Ага. Туж умой, мар али, гуръяськыны, гардеробын инты но. Два в одном. Кыказ одӥг. Тон быдэсак сое ачид малпад, быдэсак ачид вандӥд, вурид? Мынам юрттӥсьёсы туж умой. Мынам дышетӥсе Матвеева Нина Матвеевна, мынам бабушкае Баталова Валентина Ивановна, мынам мамае туж мыным юрттэ. Соос но вурисько? Соос но вурисько, о. Ага. А тыныд аслыд туж яра дыр тазьы мар ке дӥськутъёс кылдытъяны, о, дизайнер луыны малпаськод дыр одно ик, модельер? Не знаю, уг тодӥськы ай пока. Ага. А трос-а адями пыриськиз, трос-а пиналъёс пыриськизы олимпиадае? Ну, укмысэтӥ классысь сизьым кузя вал. Быдэс районын? Ӧвӧл. Укмысэтӥ классын. Ага. А ещё вал на отын сизьыметӥ, 10-тӥ, 11-тӥ. Тон ваньзэс вормид? Укмысэтӥ классын, мукетъёссэ уг тодӥськы. Ага. Ага. Классъёсын, классъёсын отын вормисьёсты, я. А отын кызьы, мар лэсьтыны быгатӥськоды, сое эскеризы, яке мукет но кыӵе ке но вал на юанъёс, эскеронъёс? Дэремез, проект дэремлы ми кариськом. А кызьы, тӥни тынад отын ваньмыз гужемын-а? О. Таӵе со проект лэсьтӥськом. Тани проект понна, дэрем понна, ну, изделие понна можно басьтыны 50 балл. Нимысьтыз со луэ, а? О-о. Проект со отын гожъяськод, кызьы та дэрем вуриське, марзэ гожъяськод. Мед тӥни со проектэз учкыса, адямиослэн асьсэослэн луоз дэрем каремзы, вуремзы. Мар тӥни басьтӥ тани, учкисько. Кызьы мертано мугорез, кызьы выкройка лэсьтоно, ваньмыз татын гожъямын, о. Озьы ик тест, практика и моделирование. И тӥни соин весь ваньмыз балл собере пуктылӥське. Тон дыр модельер луыны малпаськод таки. Татын ваньмыз марым вань, зэмзэ но. Мыным со сыӵе ик уг кельшы. Модельер луыны? Моделирование уг кельшы туж. Мыным больше практик шуод-а, мар-а, мыным кельше вурыны, киын ужаны. Кин ке малпаз, но тон сое лэсьтӥськод ни. Озьы но можно. А элькун олимпиадае тӥляд пыриське на шуыса валасько. Луоз ай со, о ведь? Луоз ай. Та дэремен ик, та эскеронэн ик пыриськод-а, отчы мынод, яке мар ке эшшо выльзэ дасяно-а табере? Таин ик дыр мыно. Мыным туж кельше та дэреме. Мыным кельше, что мукет дэремъёссэ, кудзэ азьло вури вал мон ачим, соосты мон кыльыса, отын шовъёс, а тазэ мон берыктӥсько но, и отын мукет дэрем, мыным со туж кельше. Но собере со каждой вурыслэн, ведь котькуд вурыслэн вань аслаз нимыз но, ведь аслаз куронъёсыз, кызьы со лэсьтэмын луыны кулэ, то сое ваньзэ эскеризы, учкизы, о. О-о, отын юанъёс сёткало, соослы кулэ ответ сётыны. Татын кыӵе шов, отын кыӵе шов, о. Тани татын ваньмыз гожтэмын. Кӧня дэрем вурид ни та дырлы? Мон но дышетски, мон швеяе дышетски ук. Пичи дыръям тоже. Витетӥ классысен кутскыса, отын фартук витетӥ классын, куатетӥ юбка, сизьыметӥ ночной сорочка, собере дэрем тямысэтӥ, и тани укмысэтӥ классын эшшо мон дэрем вури на. Со котькуд классын кыӵе ке но арбери, дӥськут вурыны дышето ведь. Технология. Но тани укмысэтӥ классын технология ӧвӧл ини. Так, урокъёс бере, кружокъёсын озьы вуриськом дышетӥсен. Ну, табере тани семьяед луиз ке, о ведь, нылпиед луиз ке, тон мар кулэ, ваньзэ вурыны быгатод, о, ачид кутскыса. О, дыр. Малпасько, быгато. Пайдаё быгатонлык. Но мынам кылэме вань, тынад та одӥг гинэ вормонэд ӧвӧл шуыса та ар понна. О-о, таяз арын мон литератураен куинетӥ инты басьтӥ на. Ёросын. Ёросын, о. Соиз мар? Олимпиадаын озьы? О-о. Ага. Ӟуч, удмурт литература? Ӟученыз. Ну, удмуртэн мон школьный этап гожъяй, мынам вал 12 баллов из 14, но дышетӥсе вунэтэм пыртыны монэ списоке, и соин районэ ӧй сюры ни. А вообще тани со олимпиадаосы пыриськон мар сётэ? Со кытчы ке дышетскыны пырыны юрттоз, яке тынад со, шуом, шутэтскон дырдэ сыӵе пайдаё ортчытон? Мон малпасько, со кулэ луоз но, мыным со кельше. Районэ ветлыса олимпиадае, мон выль эшъёсыз тодӥсько, заданиос выль, асме чакласько, мар мон быгатӥсько лэсьтыны, мар уг. Мар мукетъёсыз быгато ведь. Мар борды кыстӥськоно, кытчы кыстӥськоно, марлы дышетсконо. А эшшо маин тунсыкъяськиськод на ваньмон дыръяд, мар кариськод? Ой, мон суредаськыны яратӥсько туж. Эктӥсько, кырӟасько, кружокъёсы ветлӥсько. Дышетскыны мыным туж кельше. Мон отличница, туртӥсько весь луыны, али мынам потэ укмысэтӥ классэз быдтэме, аттестат особого образца басьтыса. Собере 10-тӥ. Со зарни, ой, горд аттестат пӧрма, горд аттестат пӧрма, мар-а со? О-о. Собере 10-тӥ, 11-тӥ классын мон дышетско ини, золотой медален быдтыны школаез потэ. Ужпум азяз пуктэмын адямилэн. Малы тыныд со зарни медаль кулэ? Мынам пичи дырысен ик вал мечта, шуод-а, мар-а, адямиослэн вань, и мынам но потэ, мед азьло улонын легче луоз пырыны кытчы ке но университетэ, институтэ. Кытчы пыремед потэ? Малпаськисько ай, сыӵе мед мыным кельшись луоз шуыса. Кыӵе ӧръёс кельшо тыныд, кыӵе удыс, кыӵе профессия, ӧнер? Уг тодӥськы ай пока. А вот мар лэсьтӥськод тон собере зарни медальлы йылпумъян понна школаез? Весь, мар сёто, ваньзэ сое дышетыса пукиськод ялан? Ну, со сыӵе ик секыт ӧвӧл ук. Со урокъёслы дасяськоно, урокъёсын кылзӥськоно, озьы гинэ. Аналсконо гинэ ӧвӧл но, тӥни ведь. Ну, кыӵе ке но ватсаса тодонъёс басьтӥськод дыр ай? Мон лыдӟиськыны яратӥсько. Мон гужемзэ но весь лыдӟиськыса книгосын. Мамаослы но юрттӥсько, лыдӟиськисько но, озьы. Полина, нош Выль арлэсь мар возьмаськод? Тол Бабайлы оскиськод-а? Уг ини. Пичиос возьмасо. Возьмасько дыр. Мед ваньмыз умой луоз. Малпасько, мед мон на будущий год луо ни счастлива. Мед шудо? О-о, мед семьяе но мынам луоз весь ваньзы тазалыко, мед весь ваньмыз умой луоз. Шудо тон ку астэ шӧдыны быгатӥськод? Мон шудо шуод, ку тон шуод? Ке мон аслам яратоно уженым ужасько, вырисько, быгатӥсько лэсьтыны аслам яратоно ужме. Ну, со пӧрме, о ведь, емышъёсыз пӧрмо. Ну, тон соку кӧня пол, куать пол, вить пол, тямыс пол шудо ук, эктыны но пӧрме, тынад яратӥськод сое, лыдӟиськыны яратӥськод пӧрме, тани технологиен выриськод пӧрме. Арганэн шудӥськод-а? Шудӥсько вал но, али уг ини сыӵе ик, дышетӥсьмы али кошкиз но, соин. Ага, «Арганчи» ансамбле уд ветлӥськы ай? Уг ветлӥськы ай. Чортӥзы но вал, мынам али время сыӵе ик ӧвӧл, тани дышетскон али, мынам золгес ик туж, экзаменъёслы но дасяськоно. Сӥзиськом вань малпанъёсыд мед быдэсмозы шуыса. Тазьы ик дӥсьтыса азяд ужпумъёс пуктыны но со ужпумъёс доры кыстӥськыны луонлыкед мед луоз. Тау. Тани татын гожтэмын: ваньмыз пӧрмоз. Озьы ик мед луоз. Озьы ик мед луоз. Ми ӟечкыласьком тонэ вуись Выль арен, лыдӟиськыны книга тыныд, нош чай юыны, и куке тынад шуак аслыд осконэд быроз, та кружкаез кутӥськод но, ваньмыз пӧрмоз гожтэмын. Котькытын ваньмыз пӧрмоз, и озьы ик мед луоз. Тынад улонад но. Бадӟым тау. Азьланьтӥськом «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонмес. Туннэ студиямы тӧр шорын та ар понна вормисьёс. 113 дышетӥсьёс туэ ар понна устоез дышетӥсь конкурсын вормисьёс луизы. Соос пӧлын Якшур-Бӧдья ёросысь Мукшы шоръёзо школаысь дышетӥсь, покчи классъёсты дышетӥсь Валентина Викторовна Абросимова но. Валентина Викторовна Абросимова, Россиысь дышетон удысысь отличник, Удмуртиысь дано дышетӥсь, ужысь ветеран. Тодон-валан сётон удысын огъя стажез 43 ар, соос пӧлысь 23 арзэ дышетэ покчи классъёсысь нылпиосты. 13 ар кивалтэ покчи классъёсын дышетӥсьёслэн методикая огазеяськонэнзы. Ӟеч ужамез понна нимыз пыртэмын Удмуртиысь калыкез дышетон удысысь ӧнерчиослы сӥзем данъян книгае. Урокъёс нуэм сяна, Валентина Викторовна бадӟым уж нуэ ватсаса тодон-валан сётон удысын. Со нуэ шаертодонъя но киужъя кружокъёс, ортчытъя пӧртэм фестивальёс но конкурсъёс, пиналъёсты дася научно-методической конференциослы, олимпиадаослы. Школаын мылокыдо ужамез сяна, Валентина Абросимова шутэтскон дырзэ но тунсыко радъя. Гужем сад-бакча, пудо котырын, толалтэ киужъёсын выре. Яратэ удмурт кырӟанъёсты. Кузпалыныз будэтӥзы кык нылпиоссэс. Соос но анайзы кадь дышетон удысын тыршо. Туннэ Валентина Викторовна милям студимылэн куноез. Ӟечбуресь, Валентина Викторовна. Ӟечбуресь. Умоесь. Ӟечбуресь, ну. Эшшо ог пол ӟечкыласьком тӥледыз та бадӟым вормонэныды, малы ке шуоно, вормонды сярысь тодмо луиз ни сӥзьыл кутсконын но ведь. Но тани студиямы но вуиды. 40 арлэсь кема ужаськоды ни дышетон удысын, вот, чидан но кулэ, сэре нырысь ик чиданлэсь но азьло яратон кулэ дыр ведь сомында ужан понна та удысын. Озьы малпасько. Валтӥсь интыын мар? Мон малпасько, нырысь ик валтӥсез дышетӥсьлэн ужаз со нылпиосты яратон дыр шуса малпасько. Собере ужез яратон. Дышетӥсьлэн туж ужез кужым куре, сюлэмлэсь но кужымзэ куре, йырвизез но куре, калык валанэз но куре. Ведь нылпиосын гинэ со ужано ӧвӧл, со анай-атайёсын ужаськод. Собере али анай-атайёс борды песянайёс, песятайёс пырисько бен ведь. Соин дышетӥсьлы курон туж бадӟым, и астэ возьыны быгатэм кулэ дыр шуса малпасько. Но ваньмыз пӧлысь валтӥсез пиналъёсты яратон. Ну, собере со ужаны быгатэмез ведь возьматыны быгатыны кулэ ай. Ватонэз ӧвӧл тани, туала егитъёс со ласянь шырчиесь, шуом, ой, ведь, кытчы йыгаськыны, кызьы асьсэды возьматыны, кызьы гожтыны, суреданы быгато. Вот, а тӥ кема аръёс ӵоже ужамын ни, озьы ке но соослэсь бере уд кылиське, шӧдӥське. Ну, кызьы мынам со луиз, кытысен со калыке потон луиз. Мон тазьы ас понна малпаса но, вераськыса но, анализировать карыса, шуом ини, созэ-тазэ одӥг азе пуктыса, малпасько, нырысь ик, дыр, та Бодьяе вуэм берам, Якшур-Бӧдья ёросэ вуэм берам, мон кӧня ке ар ужай нылпи садын валтӥсь луыса, кивалтӥсь луыса, и туж трос пумиськоно луиз сыӵе тодмо адямиосын, министерствоен но ужано кылдӥз бен ведь. И соку, наверно, со адямиосты тодыса, валан кылдӥз, быгатонлык вань шуыса. Сыӵеесь ик адямиос, бен, сыӵе ик адямиос. Ведь кызьы ке но быгатэмын. Собере тани школае выжи ужаны, школае выжем берам, туж сыӵе тунсыко милям вал Глафира Филипповна Быкова, со нырысь ик аттестоваться кариськыны монэ косӥз нырысетӥ категорие, собере куинь, ой, ньыль ар гинэ ортчиз но, ойдолэ высшей категорие кариське шуыса. Мон шуисько, мон уг быгаты. Солэн вот валтэм улсаз, со сюлэм вылэ, лул вылэ султыны быгатэ вал. Осконэз, ведь, озьы мон вылӥ категориялы аттестоваться кариськи, собере вылӥ категорие сюлэ ини васькыны пыраксэ ик но, озьы мынӥсько кадь. Нош возьматыны вань мае. И пӧртэм-пӧртэм ӧръёсъя пиналъёсын ужаськоды ук. Бен, мон кибашлыосын но, шаерчиосын но. Трос аръёс ӵоже нуи кружок, со кибашлыосын, киужен вырыса, со мынам валтӥсь уже вал одӥг дыре, туж яра вал, покчи классъёсты дышетыса, сяна кружок нуиськоно вал. Собере краеведение потӥ, ну, соиз со висён адямилэн шуыса мон малпасько, котьку но верасько, что со огшоры уж ӧвӧл, со висён. Всё, тазьы арзэ йылпумъясько, мон уг ни ужа ни шуисько. Собере выльысь кутскиськоды-а? Собере нылы шуэ: мама, тон астэ оскиськод-а? Нылъёсты но тӥляд дышетон удысын. Бен, нылъёсты но дышетон удысын. И нош ик отын ик шуисько, вот тазьы вуоно аре тае одно ик лэсьтомы шуисько ини. Тӥни озьы, азьланьке но азьланьке уж, пӧлыстыса кошке. Огез борды, огез. Собере пиналъёсты но кыскыны, соин тунсыкъяськытыны быгатыны. Бен, мон озьы малпасько, пиналъёсты валтоно гинэ. Валтоно гинэ, соос мыно, конечно, куд-ог дыръя туж сюлэм жаде, шутэтскем но кадь потэ. Ну, тӥни ук озьы шутэтскем потэ ке, ӟуч кылын верало, автостопен но концертэ но мынӥсько Иже, озьы ик бертӥсько но. Вот, кызьы, трос мон уг малпаськиськы, машина уг утчаськы, кинэ ке келяны уг косӥськы, мон пуксисько сюрес вылэ, потӥсько но, мон отын ик дасялось машина. Сизьым пол малпа, одӥг пол ванды шуэмлэн вань зэмлыкез но, вань туж мукет палыз но, мукет палыз но, люкетӥсез но. Укыр кема малпаськыса, собере вамыш лэсьтыны дӥсьтоно ӧвӧл ни. Басьтӥськиськод но, собере со лэсьтӥське ни одӥгез борды, мукетыз кариське ни, юрттэт но кыӵе ке вуэ. Собере, нылъёс, наверно, озьы но со луэ на ай, тон аслыд ачид верамед потэ, возьматэмед потэ, тон быгатӥськод сое лэсьтыны шуыса. Мон малпасько, пиналъёсылы но, нылъёсылы шуисько: ӧвӧл пуконо, лэсьтоно, кароно, ӧз кал тодны астэ котькуд ужын. Ведь адямилэн со пыдӟа паськыт вӧлмыт луонлыкез, бен ведь. И одӥг огшоры гинэ одӥг сюрес вылтӥ ветлыса, бен, наверно, мур пытьы кельтӥськод, одӥг сюрес вылтӥ ветлыса, мур пытьы кыле. Но мон малпасько, со сюрес таӵе одӥг колея гинэ луыны кулэ ӧвӧл, со луыны кулэ паськыт, и аслэсьтыд котькуд палзэ эскероно аслэсьтыд. Быгатӥськод-а, уд-а, уд тоды ук ке эскеры, ведь. И собере кыӵе чебер тӥ верады, тазьы инкуазен басьтоно ке со сюрес, паськыт сюрес мед кожалоз нюлэскы но, бен, бен, шулдуре но мед кожалоз, ярдуре, ошмес дуре но. Мон шуисько, тани выпускникъёслы но берпуметӥ кылъёс вераку шуисько, мон тӥледлы ноку но уг сӥзиськы вольыт, капчи сюрес. Тӥляд сюресты мед луоз отын но, отчы но мед кожоз, татчы но мед кожалоз. Одӥг-ог лёгез гопез но мед шедёз, но самой валтӥсез луыны кулэ, со тон со шуг-секытэз ортчыны мед быгатод, со нюк-гопысь потыны мед быгатод, собере мед шуыны быгатод: быгатӥ ук. Учкы ай, тани быгатӥ ук шуыса. Гурезьды, пӧй, байгурезь кадь ӝужыт мед луоз азьпалады но, пызьысъяськыса ке но, ньыльпыдын ке но, тубыны мед быгатоды йылаз, шуисько. Ялан будыны но будыны со косэ ук ведь. Озьы шуисько пиналъёслы: чабъяськоно, чабъяськоно, азьлань мыноно. Тӥледлы тренингъёс ортчытъяно. Туала кылын миеммес вераса. Ми ветлысалмы, о. Ага. Ну, дышетӥсьлэн ужез зульыны ук, вераськыны. Сомында ар 43 ар. Оло мар но можно луэ зульыны, зэмзэ но. 43 арзэ ужасько бере, ужай ини бере, 44-тӥзэ ужасько ини вылэм. Шуыса лыдъяй ини. Вот со 44 ар ӵоже тӥледыз кылзыны мед быгатоз, озьы вераськыны котькинлы быгатонлык сётымтэ дыр. Адями соку гинэ кулэ луэ, куке со кинлы ке кулэ. Тон нокинлы но кулэ ӧвӧл ни ке, малы соку улод на дунне вылын, шуисько мон. Соин. Валентина Викторовна, мон нылъёслэсь ик азьланьто юанзэс, веранзэс, сӥзёнзэс-а меда. Тани тӥ методика юрттэтлэн одӥгезлэн, пособилэн авторез, одӥгез авторез луиды ни, ведь. Зэм но, тани дышетӥсьёслы но тани опыттэс кызьы ке но гожтыса лэсьтоно вылэм. Та сӥзёнъёстэс, дэмланъёстэс. Бен, Ирина Фёдоровна Тимерзянова шуэ: ойдолэ, пуксе ай но гожтэ ай тӥ дышетӥсь сярысь, асьтэ сярысь, валтӥсь малпанъёсты сярысь. Ой, шуисько, ма кызьы медам гожтомы. Ну, со быгатэ озьы, со каньыл сямыныз, со быгатэ оскытыны. Пукси но гожъяй. «Мон дышетӥсь» шуыса, со журналэ, «Вордскем кыл» журналэ потӥз. Аслам мылкыды, аслам ужа шоры учкем адӟонъёсы. Вот соосты мон отчы гожтӥ вал. Со методической пособилы но, кин но со бордысен тоже потӥз ук со. Ойдолэ, ойдолэ, ма быгато-а мон, быгатоды. Но ведь али мыным со туж бадӟым, шуоно, бадӟым тубет, малы ке шуоно, мон ведь удмурт школаын ӧй дышетскы, мон пырак ӟуч школаын дышетски. Нырысетӥ арзэ ужаны мынӥ но, удмурт школа. Мон соослы валэктӥсько, вераны уг быгатӥськы. Удмурт кылъёс уг сюро. Удмурт кылъёс уг сюро мыным, уг быгатӥськы вераны, бӧрдэм потэ, бӧрдыса потӥсько урокысь. Туннэ мон шумпотӥсько, быгатӥсько вераськыны шуыса удмурт кылын. Нош тӥляд ведь пиналъёслэн ужъёсынызы но вормонъёсты вань, со шаертодонъя ужъёсын. Шаертодонъя ужъёсын. Покчи классын дышетскись пиналъёслэн. Ӧвӧл, мон бадӟым но пиналъёсын ужасько, покчиосыныз но, бадӟымъёсыныз но. Тани али вал республиканский экологический центрын конкурс «Моя малая родина». Я, и ми отын публицистика номинациын нырысетӥ интые потӥмы, ужмес дасяно Москвае. Туж бадӟым уж. Мон малпасько, вормом дыр шуыса. Вормом дыр, то есть не отын ӧвӧл вормонэз, уг тодӥськы ай созэ, вуылэм ӧвӧл бере, вераны шуг сое. Но ужмес лэсьтоно озьы, что Москва сое мед кутоз. А кыӵе ужпумез эскериды? Ми учкимы кызьпу удмурт калыклэн улоназ. Сыӵе бадӟым аслым тодонлык луиз. Огшоры юан кадь, марзэ отысь поттод кадь, ведь? Милям со нырысь али ӟуч шӧмъёсгес луиз бен ведь, али пуктӥзы милемлы сыӵе куронъёс, сое удмурт шӧм кароно. Пырак сое кызьпу удмурт калыклэн улоназ. Со ӟуч калыклэн ӧвӧл, удмурт калыклэн. А мар быдӟа интыез солэн? Туж тунсыко, тунсыко. Ӟучъёсты тодӥськом, вот, во поле берёзка стояла, коть кыӵе кырӟанъёсын, русская берёза шуо. А учкиськод но, мон толон кырӟанъёсты учкыса потӥ, удмурт калык кырӟанъёсты, сомында кызьпу кырдэн, отын кызьпу сярысь именно солэн образэз пыртэмын. Вообще, паймыса быри, эскери художникъёсты. Учкисько но художникъёслэн но, со Ложкинлэн но кыӵе тунсыко суредъёсыз бен ведь, Виноградовлэн но, Ёлкинлэн но, ваньмызлэн отын кызьпу, ну, кызьы со Удмуртиез кызьпутэк син азяды пуктыны быгатоды-а? Тужгес но Якшур-Бӧдья ёросэз-а? Бен, бен. Тӥни со Якшур-Бӧдья ёрос кузя но, ой, сюрес кузя но тани кызьпуос пото, сое но тодӥмы, малы ке шуоно, отын малы пе будэм со кызьпу шуыса, сыӵе юан пуктӥськом ке асьмелы. 39-тӥ арын, 20-тӥ даурын туж бадӟым вылэм пожар, со секъёс сутскинам, а кытын сек сутске, отчы соку ик кызьпу. Со ик иськем инты. Со эскеронъёсты, ваньзэ бугыръяськонъёсты тӥ пиналъёсын ӵош нуиськоды? Ну, пиналъёсын ӵош ужаськом соин, о. Пиналъёсын. Анай-атайёс но бордазы карисько кадь ук кытӥ. Ну, анай-атайёс, кудӥз уг пырисько, кудӥз тани транспорт кулэ гултэ, отчы мыноно, татчы мыноно, соку ик анай-атайёс транспортэн юртто ини, кудогез табере нокытын но коньдонтэк нокытчы но мыныны уг лу, коньдонэн, коньдон висъяло, кудогъёсыз гуртэ лыкто, гуртын но ми пукиськом, ужаськомы. Кин но со, тӥни со ужлэн пуштросаз но пыриське дыр, нылпиез юрттыкуз ведь. Тани, если генеалогиен ужано ке, татын ведь нокызьы но анай-атайтэк уд ужа. Кызьы тон пиналэн гинэ ужалод, тон соосты чыжы-выжыез уд тодӥськы ук. Тани одӥг семьяе шуод, Алнаше пырак мынӥзы Якшур-Бӧдьяысь тодыны понна, соослэсь выжызэс тодыны понна. Бен, вообще, малпаськод, вот сыӵе родительёслы мынам йыбырттэме потэ. Нош мынам сӥземе потэ котькуд гуртлы но, котькуд школалы, котькуд пиналлы тани таӵе дышетӥсьсы артэ мед луоз шуыса. Ну, милям таӵе дышетӥсьёсмы туж трос, мӧйыесь ини дышетӥсьёсмы трос ар ужаменысь, туж тунсыкоесь дышетӥсьёсмы. Ну, вань кинлэсь адӟем карыны но вылды. Бен, бен. Ас вакытаз тӥлед но кин ке юрттӥсь вал, валтӥсь вал. Озьы, озьы. Табере тӥ кинэ ке валтӥськоды, кин ке понна адӟем карымон луиськоды. Тросгес таӵе визьмо дышетӥсьёс, сюлмо дышетӥсьёс мед луозы школаосын. И отысь потозы сыӵе ик сюлмо адямиос. Ми тол бабайёс ӧвӧл, ми туннэ лымы нылъёс. Туж вуись Выль арен тӥледыз, тани татын гожтэмын: туннэ умой нунал. Ой, туж бадӟым тау. Котькуд гожтэмаз туннэ умой нунал, котькытчы учкы, туннэ умой нунал. Ой, туж бадӟым тау. Котькуд нуналды тӥляд верамон мед луоз туннэ умой нунал шуыса. Ну, озьы дыр, ужысь бертыкуд шумпотыса гуртад мед пырод, уже мыныкуд шумпотыса мед мынод ужаны. Мон котьку озьы шуисько. Озьы мед луоз. Туннэ нунал ми понна но туж умой, таӵе тунсыко адямиен тодматским шуыса. Туж бадӟым тау, нылъёс. Нош тӥледлы мон сӥзисько, мон котьку но учкисько тӥ шорады, мыным туж яра та «Мынам Удмуртия» телерадиокомпания. Ӵукна султыкум ик 6 часын мон радиоез кылзӥськисько. тӥледлы кылзӥськисько, учкисько. Ужаны мед быгатоды, туж шумпотӥсько. Тау. Азинскемды понна. Тау. Тау тӥледлы но. Кемалась ӧвӧл Ижкарын ортчиз «Ижевская краса» нимо вожвылъяськон. Асьсэлэсь чеберлыксэс возьматӥзы 12 пӧртэм выжы калыкъёсысь чеберайёс. Удмурт чебер нылъёс понна кыл кутӥз Пичи Пурга ёросысь Аксакшур гурт возёсысь зоотехник-селекционер Арина Алексеева. Арина Алексеева вордӥськиз но будӥз Пичи Пурга ёросысь Аксакшур гуртын. Йылпумъяз Ижкарысь гурт возёсъя кун академиысь зооинженерияя факультетэз. Ужа Аксакшур гурт возёсын зоотехник-селекционер луыса. Азьланьтэ гурт возёсъя академиын магистратураын дышетсконзэ. Пыре Пичи Пурга ёросысь егитъёслэн парламентазы. Ёросын ортчем «Чеберина 2017» вожвылъяськонлэн одӥгез вормисез луэ. Ваньмон дыръяз яратэ суредаськыны, кылбуръёс гожъя. Пырак подиумысь, шуыны луоз, студиямы вуиз Арина Алексеева, «Ижевская краса» вожвылъяськонын кык номинациосын вормисе потӥд, о ведь, Арина? Кык номинациын, ӟечбуресь. Ӟечкыласьком тонэ та вормонэн. Тау тӥледлы, тау тӥледлы ӧтемды понна монэ татчы, тӥ доры, студияды. Тани этностиль адӟиськом, эшшо одӥгез кыӵе? Куинетӥ инты басьтӥ интернет-голосованиын. Шуко тау Аксак калыкелы висемзы понна мон понна, мамаелэн эшъёсыз понна, городын улӥсьёсызлы. Вань голосэз мон понна гинэ пуктылӥзы дыр. Ага. Соослэн куара сётэмзы тыныд тӥни со вормонэз басьтыны юрттӥз, о ведь? Озьы, озьы. А таиз этностиль номинация. Мар номинация со, кыӵе номинация? Этностилья мон нырысетӥ инты басьтӥ. Туж кельшиз жюриослы адӟытэме вашкала дэремъёсты. 12 кузя вал. Эшъёсы. Эшъёсы. Каждый гуртысь нациосъя лыктэмын вал, удмурт тани мон, удмуртъёс понна. Украинка вал, мордовка, узбечка. Монэ малы ке но быръизы удмуртъёс пӧлысь, быгато-а, мар-а малпазы адӟытыны удмуртъёсты. Соин ик мон туж кышкай вал, кызьы быгатонлыкме адӟытыны. Адӟытӥ мон эктыса. Но ведь удмурт эктон, о ведь? Удмурт эктон эктӥ мон. Тон Пичи Пургалэн конкурсын вормид вал ук, нырысетӥ инты басьтӥд вал-а, о? А чеберлыкъя конкурс отын ортчиз. «Чебериная» мон кык номинациын ворми, мусокай луи и интернет-чеберайын нырысетӥ инты басьтӥ вал. Ну, интернетын тынад вожвылъяськыны опытэд бадӟым ини, шӧдӥсько. Туж бадӟым ни. Висе понна гинэ, висемон понна шуко но, сразу лайк пукто, шуом ни, ӟуч сямен. А тон ужаськод зоотехник-селекционер луыса, о, гурт возёсын? Озьы, гурт возёсын ужасько мон. Туж кельше уже мынам, кыкетӥ арзэ ужасько ни. Тон скалъёсыд доры озьы ик чебер дӥсяськыса ветлӥськод-а? Ой, скалъёсы монэ уз тодмалэ озьы. Чебер дӥсяськыса. Отын нимысьтыз халат кулэ дыр, а? Нимысьтыз халатэн ми потӥськом, тӧдьы халатъёсын. А вот чеберайёслы ветлыны но быгатыны кулэ, тыбырзэс но возьыны, йырзэс но возьыны быгатыны кулэ, принцессаос кадь. Эктыны но. Эктыны но, созэ уг но вераськыны, эктыса утиз бере. Вераськыны но ладлад. Вот ваньмызлы тон нимысьтыз кызьы ке но дышетскид-а, яке инкуазен сётэмын но тыныд астэ возьыны? Туж дышетскыны выри, анае туж мыным юрттэ, дышетэ, кызьы вераськыны но, кызьы пукыны но. Анаед милям мар ужа, анаймы? Мынам ужа медсестраын, городын. Мон улӥсько нэнэеным гинэ Аксакшур гуртын. Мамай, анае ужа и улэ но Ижкарын. Городской мамаед собере дорад бертылэ гуртэ, гуртын улӥсь нылыз доры куноын. Озьы ик вань. Ну, ачиз но городской шуыны луоз, школаез татын Ижкарын йылпумъяз. Ижкарын мон. Но ужаны кошкиз гуртэ. Туж кельше ужаны Аксакам. Мон шуисько ук, туж юрттэ, туж зол сётӥз та конкурс ласянь председательмы Зоя Павловна Почегова, тау солы туж бадӟым, бухгалтеръёсмылы, Нина Петровналы Мотова, туж бадӟым тау соослы, Аксак калыкелы. А маин соос юрттӥзы тыныд? Юрттӥзы дасяськыны. Туж трос милемлы кулэ вал вайыны выставкае сиёнъёсты но, вышиваськеммес но. Мон туж яратӥсько гуртын вышиваськыны но, керттӥськыны, суредаськыны. Корка тросам туж трос ни суредаськемъёсы. Лыктэ куное. Ну, туж адӟем потон кутскиз. Кытын ортчиз Ижкарын та конкурс? Русский домын ортчиз. Та вожвылъяськон. 12 кузя вал. Пыриськисьёс. Пыриськисьёс 12 кузя вал. Ну, а пужъятскемъёстэ отын кыӵе ке адӟытон, соя нимысьтыз дунъет сётӥзы на? Нимысьтыз дунъет ӧз сётэ, учкизы гинэ, кызьы удмуртъёс быгато вышиваськыны, суредаськемме мон адӟытӥ, керттӥськемме, бигеръёс туж золэсь вал, мон туж кышкемай, малпасько ини, бигеръёс вормозы ни удмуртъёсты шуыса но. Озьы тон но мон ӧй сётскы. Аксакет понна гинэ но, ачид понна гинэ но ӧвӧл, вань удмурт нылъёс понна. Вань удмуртъёс понна мон данзэс ӝутны удмуртъёслэсь. Ведь туж трос малпамын ини удмурт ныл сярысь кылбуръёс но. А мынам потӥз адӟытэме ас вылтусэным чеберзэ удмуртлэсь и быгатонлыксэ. Вылтусэныд но, быгатонъёсыныд но. Быгатонъёсыным. Мед адӟозы мукет нациысь но калыкъёс. А жюриын кин пукиз? Жюриын мариос пукизы, поръёс. Ну, отын та соослэн проектсы. Соослэн со проектсы. Куать кузя пукизы соос. Туж кельшытӥзы милемыз. Кӧня пуктэмын вал сиёнмы, удмуртъёслэсь сразу быдтӥзы. Перепечмы нош мосьыса но ӧй вутты ачим но. Быдтӥзы. Тон татчы грамотаосты вайид уга, а? Грамота вайи. Возьматод-а? Возьмато. Таиз тани мон басьтӥ «Этностиль» шуиськом, нырысетӥ инты «Иж-красота» конкурсын. Мыным туж кельшиз та вожвылъяськонзы, азьланез но малпасько, кыӵе ке вожвылъяськон луиз ке, может, отчы но пырисько ай шуыса. Москвае гинэ кылиз на. Арина, мар возьмаськод Выль арлэсь? Тани тынад диадемаед вань ини, а тон Выль ар азьын вормон басьтӥд ини. Мар эшшо Тол Бабай мед ваёз кадь? Тол Бабай мар бон меда мыным ваёз на ай. Мон уг но тодӥськы. Яратон? Ваньмыз вань ни. Яратонэ но вань ини. Мед гинэ бызём на. Зарни зундэс шу мед ваёз-а? Зарни зундэс-а, мар-а, тани ӧвӧл ай зарни зундэсэ. Дась ни бызьыны? Семья кылдытыны адӟисько ини но, сое заре ке шат малпасько, 2018-тӥ арын, может, и бызё но ни. Ага. А шуиськод вал, Москвае ветло на ай конкурсэ? Ой, Москвае но потэ туж мынэме. А на ай чеберайёслэн но конкурссы вань ук. Ваньмыз азьпалан. Азьпалан, ачим таӵе ик чупрес мон луи ке, отчы но мыно ай. Москвае но. Вот удмурт нылъёслы мар сӥзьысалад? Удмурт нылъёс мед быгатозы быгатонлыксэс адӟытыны. Мед дӥсьтозы. Мед дӥсьтозы. Удмурт нылъёс, эн возьдаське, адӟытэ асьтэдыз, кызьы быгатӥськоды тӥ киужъёстэс но, кылбур гожъямдэс но, суредаськемдэс но. Мед адӟытоды. Асьмеос быгатӥськом сое ваньзэ. Асьмеос ваньзэ быгатӥськом. Удмурт калык ведь со туж ужась адями. Юнме корка доразы но пуксьыса гинэ юнметак уз улэ, телевизор но юнметак уз учке, весь керттӥськозы. Озьыен, милям Аксакшур калыкмы туж ужасесь. Мон малпасько, удмурт калык со ваньмыз сыӵеесь шуыса, ужасесь. Вот сӥзем потэ, та пӧзись мылкыдыд медаз сӥя, медаз кысы тылгизьыед синъёсысьтыд, мед валтоз улонтӥд пырак но. Тау тӥледлы ваньдылы. Пазьпотонэд котьку таӵе яркыт мед луоз, шудо мед луоз но, котырысь адямиостэ но со вот мед ӟуркатоз, шудэн тырмытоз, шумпотонэн. Я, тау тӥледлы. Арина, тон сыӵе кылбуръёсты но яратӥськод кадь потэ мыным, а? Туж яратӥсько. Татын яратон сярысь кылбуръёс шапак тыныд тупалозы, но ми тани нылъёсын кенешим, и туж тупалоз дыр таӵе чебер пужъё кружка шуыса, тон суредаськыны но быгатӥськод бере, о. Вот. Туж чебер, туж чебер. Та милесьтым Выль ар кузьым. Тау тӥледлы. Тау, тау, тау. Ӧтемды понна тау. Бадӟым шумпотонэз Пичи Пурга ёросысь Бубья-Уча гуртысь арганчиослэн, кивалтӥсьсылэн Татьяна Михайловалэн но. Туэ со «Душа России» премилэн лауреатэз луиз. Туннэ кыкнады ужаськоды. Куиньнады но чолт сылӥськоды но куд пала но берытскиське. Ойляен кырӟаса мынӥськомы и шуръёс ваменэ. Арганэн быгатыса шудӥсьёс шоры котькин синмаськыса учке дыр. Нош куке арганчиос жиголяк кышномуртъёс, калык паймыса быре. Чапак сыӵе мылкыдъёссы вал учкисьёслэн Москваын Чайковский залын Бобья-Учаысь арганчиос сцена вылэ потэмзы бере. Как арганэз кутӥськом, как кырӟаса лэзиськом, эшшо тыса. Ну, паймо. Паймо котькытын но. Кызьы озьы тӥ городысь-а шуса юало, тани али Москвае но ветлӥм. Кыӵе городысь? Так ми деревняысь. Собере ваньды деревняысь-а, ваньды дышетскемын-а шуо, ми шуиськом, мыно ми дышетскемын ӧвӧл. Арганэз яратӥсьёс ваньмы огазеяськемын. Сцена вылын быгатыса шудэменызы задор нылкышноос сюлэмъёссэс берыктӥзы ини кунысьтымы пӧртэм улосъёсысь учкисьёслэсь. Соос Россия, элькун, улосвыл фестивальёсын но вожвылъяськонъёсын трос пол лауреат нимен пусъемын. Туэ нимысьтыз бадӟым данъет «Душа России» премия басьтӥз кивалтӥсьсы Татьяна Михайлова. Награда ке награда дыр кадь потэ, о. Тани адямиос куке ӟечкыланы кутско, со ведь туж бадӟым награда шуыса, Россиысь 15 руководительлы гинэ со сётэмын. Туэ арлы быдэ озьы сётӥське со. Соку гинэ малпаськыса, тӥни валаськод кадь солэсь бадӟымлыкзэ, но коллективе понна тоже шумпотэмын. Кызьы шуи ини, Москвае вуылӥм шуыса, соос шумпото ини. Мон туж шумпотӥ Москвае вуыны, шуд луи шуыса. Мон кутски ветлыны ансамбле таяз арын гинэ ай, учебный ар кутскыку. И почти сразу уже Москвае вуыны шуд усиз. И туж шумпотӥсько. Татьяна Михайловалэн адямилы мылкыд сётыны быгатэмез, коллективын тупаса, огкыл шедьтыса ужамез, лулчеберетмез утемез но калык пӧлы вӧлмытэмез синйылтэмын но дунъямын «Душа России» премиен. Ми сюлмысьтымы ӟечкыласькомы арганчиосты, нош соос капчи мылкыдзэс котьку сямен тӥледлы кузьмало. Ӟечкыласьком ваньдэсты вуись Выль арен, но ӟырдыт салам келяськом тӥледлы. Арня ортчыса шуккомы ини бокалъёсмес Выль арез пумитаса, йыгаське ини со ӧсъёсамы. Йыгаськиськом тӥ доры ми но арнялы быдэ, озьы ик мед луоз вуоно арын но. Котькуд пумиськеммылэсь, тӥледын, гажано учкисьёс, ми асьмелы шуныт мылкыдъёс басьтӥськом, ми туж оскиськом, тӥляд но сыӵе ик мылкыдъёсты кылё. Соин ик шумпотыса вераме потэ: та пумиськонмы асьмелэн берпуметӥез ӧвӧл на Выль ар азьын, 31-тӥ толсуре Выль арез ӵошен пумиталом Светӥ дорын куноын. Ӵошен та ӝытэз ортчытомы шаерысьтымы дано адямиосын но, яратоно артистъёсынымы. Нош туннэ понна ӟеч луэ, вуоно пумиськытозь.